estamos llegando al Animal Clinic. Timberland, ya. Este es un video exclusivamente para la María Teresa. Chuta, casi me caigo. ¿Ya? Aquí hay dos entradas. Dog and Cats. ¿Ah? ¿Ya? Eso es. Okay. Hola, Pam. Hello, Pam. How you doing? Important. Hello. Oh, say hello. Ella no quiere. ¿No? Okay, bueno. Okay. Esto es para los... Esto es de perritos. ¿Mm? ¿Te das cuenta, bonita? Mira qué lindo. Mira qué lindo. Esto es para puro perritos. Ya, esto para perritos. Y aquí tiene, mira, para amarrar los perritos cuando los traen aquí. Esta es la comida de las Sacha. Y acá, aquí pesan a los perritos. ¿Mm? Y acá tienen para los gatitos. Todos los gatitos. Mira qué lindo. ¿Mm? Acá también para amarrar a los gatitos para que no se les arranquen. Y aquí tenemos comida para los gatitos. ¿Ves? Todo de gatitos. Entonces esta es la entrada de los gatitos. Aquí trae un señor, un animalito. It's just for her daughter. It's no business. To send out back to Chile to show how the clinics look here. Oh, all right. And how the people treat animals. Stuff like that. Little cat. Little cat. Yes. Okay. Bueno, vamos. Bueno, Pam, thank you so much. You're welcome, no problem. So I see you in 3 weeks. All right, sounds good. Sure, so tomorrow.